Tere tulemast Kindel mees teise hooaja episoodi. Ja seekord tuleb mul külla, meile külla. Mul väga oluline inimene, minu jaoks väga hea sõber või hingevend isegi. Oleme siin ägedas kohas Farmi restoranis Müürivahe 27B. Toetame selle meid väheka sponsor Vägi sinu sees Ekosse tooted. Et kindlasti, kes ei ole neid veel proovinud, meestele eraldi sari välja mõeldud. www.ekos.ee saad kõike neid tooteid, mis on meestele mõeldud soodustusega. Kindel mees 15 ja 15% saad need tooted kõik soodsamalt. Et kindlasti mees proovi neid tooteid, et oma väge enda sest tõsta. Ja äge tiim toetamas meid siin, Lauri Pedaja, oma kogu tiimiga. Ja täna meil tulemas siis siia saatesse üli äge mees. Kõigile juba teadud tuntud Hannes Võrno oma lugu jagama, oma elu poolt näitama meil kõigile. Head kuulamist ja head kohalolu. Ja külla on tulnud mulle väga oluline mees, hea sõber, hingevend, Hannes. Tere tulemast. Tere, aitäh kutsumast, tere. Me just ennem siin istusime, arutasime, et millal me selles elus üldse kokku saime, siis tuli 2017. Jah, 2017. Sügisel ehk, et umbes nüüd sellel ajal nagu praegu, et oktober, november vist midagi sellest. Ma küsisin ka, et kuidas me kokku saime, kas sa mäletad täpsemalt? Jaa, ma mäletan väga hästi, kuidas me kokku saime. Me saime kokku Pärnu maantel seal Juhkentali või selle Hendriksoni küüru all olevas selles Magdalena majas, seal, kus on see pesa. Ja ma mäletan, et ühe toreda inimese soovitusel, kes ütles, et mine Raivo juurde meeste joogas, et see on selline asi, mida sul võib olla äkki elus vaja. Ja ma mõtlesin tollel hetkel täiesti kindlalt, et kurjat, et need on ühed sellised eriti veidrikud vennad, et sellised noh, käivad mingid õunaseemned nööri otsas kael aetud ja sellised kuradi kilinad, kolinad ja mingisugune loijad kotid, püksid jalas. Ja noh, tead küll need joogavendi, eks ju. Kurjat, me ei viitsi nende klounidega sinna rapsima minna, aga ma olen igaks juhuks vaatan, mis seal toimub. Noh, et äkki on mõni normaalne inimene ka, eks. Aga läks nii, et jah, siin ma nüüd istun ja kuidagi sellest esimesest korrast läks, nagu see oli nagu mingi domino klots, mis läks nagu et ei ma ei varja, sa oled mind ikkagi tõmmanud ikka kõrvupidi või juukseid pidi sellistest kuradi urgastest ja ma mõtlen just hinge urgastest, kus on nagu selline, noh, enam mingid tulesid ei ole ja kõik juba haiseb ja kopitab, võt selline, noh, kui sa oled oma hingeliselt mingis väga nõrgas kohas, siis jah, ma olen nendel kordadel, oled sina olnud mul üks esimestest valikutest, kelle poole ma pöördun, kui mul on väga sitt olla. Aga ma loodan, et sa saad aru, et ma olen pöördunud mõnikord ka siis, kui mul on ikka väga hea olla, et ma tahan sinuga rõõmu jagada, et sa ei ole mul see niisugune sibi, kes käib hinge puhastamas. Jaa, see kohtumine, mida ma ise nagu kogesin, see oli see, et kuidagi vanema vennaga kokku saamine. Ma olen kuidagi pidanud sind oma vanemaks vennaks. Või selline, kui ma sinuga olen kohtunud, siis ma tunnen, et see selline sinu toetus või selline vanema venna hoitus on alati nagu see kaasas. Üks kõik, mis me siis mama veel teeme või räägime, ma olen isegi oma isale seda välja öelnud. Et Hannes on nagu mu vanem vend või hinge vend, siis üks kõik, kuidas seda. Ja ma mäletan seda hästi, et kui sa tulid sinna alguses sinna meeste joogasse, siis mul tõmbas ju kohe ju... Vere selle mõõduki näidu üles, kui et Hannes Võrnust tuleb joogasse. Aga samas see pilgult kohtusid, me tundsime kuidagi üksteist ära. Oled sa selles päri või? Jaa, absoluutselt. Mul on vaata see asi, et ma vaatan selle tõttu, et ma olen oma varasest lapsepõlvest alates, oma vanaema kõrval, kui ma olin pisike poiss ja joonistasin ja nii edasi, ma olen sellest ajast alates nagu, või praegu terve oma elu olen olnud tegelenud kunstiga ja mulle kunst väga meeldib. Ja sellepärast ma vaatan alati inimesi, nii-öelda pealaest jalad alla nii, isegi tänaval ma juhun inimesed nagu silmapilgud, tsak, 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 et ma näen ära, mis tüüp see on ja ma näen,
ma näen ka selle ära või ma suudan ka selle ära kaardistada, kuidas ma seda inimest maaliksin või joonistaksin või missuguse auraga see inimene minu jaoks mingisugusel kunstiteosel või fotol või kuskil mujal oleks. Ja mulle imponeeris mingisugune selline asja, et kurätsik nagu... No, sa oled minu jaoks võtuks ikka nagu, vaata, nagu nendes kungfu filmides on vaata see, kus mingi Ameerikast mingi selline paks vend, kes on kasiinos kõik raha ära kaotanud, eks ole, selline elu on perse, siis mõtleb, okei, nüüd ma olen vaatan kuskile, lähen kuskile Siberisse või kuhugi, ma ei tea, kuskile Taisse või Hiinasse, kuskile mägedesse ja siis sa ronid mingisugune, et selline Coca-Cola punane kott seljas kuskile mäe otsa ja siis mingi vend ootab sind seal mingi selline... Midagi eriti ei räägi ja midagi eriti nagu ei toimeta, aga siis ta näitab sulle mõningaid asju ette. Ma mäletan seda nii täpselt, see oli Rammsteini Du Hast, mis oli nii-öelda soendus lugu. Ja mul muidugi kohe, kui see Du Hast algas, siis ma sain arut selge, et mul meenus sellega esimese asjana kohe missioonieelne väljaõppe, missioonieelne meditsiini väljaõppe, kui me harjutasime seda seiskunud südame rütmi nii-öelda pulssi ehk kunstliku hingamist tegema, siis meile pandi nagu kõikidest kõlaritest nagu see asi peale. Ja see on kõige parem rütm üldse, et noh, see on absoluutselt kiirabi lugu tegelikult, et kui inimesed ei tea, millises tempos nagu südame massaasi teha, pange endale klapid pähe, kuulake Rammsteini Du Hast ja see täpselt õige rütm tuleb sealt, see on südame, inimese südame rütm, eks ju. Ja siis, kui see Du Hast hakkas, siis ma vaatasin, kuidas kõik see vägi seal toas, need mehed niimoodi hüppasid lihtsalt ja siis ma tundsin ühel hetkel, et kurat, ma ei väsi ära. Ma ei väsi ära, saad aru, kuskilt tuleb mingisugust powerit, sest ma mõtlesin äkki, et mingi vererõhk läheb üles ja tead, ei jaksa ja ingeb kinni, noh, pole sporti teinud. Ja see oli sihukene selline energia ja niisugune meeste poweri laks käis seal selles ruumis. Ma kogu mõtlesin ise samale, kui hüppamine käis, mõtlesin kujutud ette, kui siin praegu hoovis peaks mingi naine karjuma appi ja me kõik vaatame, see meeste karjuvatab aknast välja, näeme mingid kraadet, kes näiteks kisub mingilt taamilt käekotti ära. See mõtlesin, kui see meeste kamp praegu sinna alla parklasse jookseks, et siis sellest kutist jääks isegi märga plekki järgi, et no see oli selline testosteroon ja nüüdki meeste selline power. Ja hetkille ma sain aru, et see kurjus, mis must korraks nagu üles lõi, et see on nagu vales kohas, et ei ole vaja kedagi nagu tümitada. Ja see on see, mida ma olen sinult õppinud, see, et ei ole vaja tümitada. Et kõik, mis peab maha kukkuma, kukub anyway, et sa ei pea seda kuidagi lükkama hakkama, et sit kukubki maha. Jaa. No kindlasti ma saan seda ausalt ja julgelt välja öelda, et sa oled minu elus inimene, kes on kindlasti kõige talentsem üldse, multitalent. Ma tean, mul on, no. Et see, mida sa teed, ükskõik kuhu sa oma tähelepool energia suunad, siis ma lihtsalt nagu imetlen, et noh, mida sa mulle nagu annad on see, et sa näitad, et meil kõige on mingid anded tegelikult olemas, kui me oskame seda võib-olla vaadata ja avada seda. Ennem siin istudes ka siis sa mainisid, et tahaksid võib-olla veel muusikat õppida juurde ja lennuki lendamist. Kus sa täna ise üldse oled, et kui sa vaatad täna just selles kohas, kus sa täna mehen oled? Kuhu sa oled jõudnud? Vahepeal nagu tunned küll, ma vaatan sinu nagu seda elu lugu. Seda on nagu niivõrd palju nagu asju elus kogenud, läbi teinud, nagu, et noh, mõni inimene nagu ei tee seda mitme elu jooksul võib-olla. Et kuhu sa täna oled jõudnud? Mis on see, mis täna üldse sind omikul sama asi nagu äratab, ütleb, et kuule, et uus päev, et mida ma tahan teha üldse. Kuhu sa mehena oled jõudnud täna? Huvitav või naljakas on see, et ma olen oma elus suhtunud üsnagi sellise noh, piirideta irooniaga nähtusesse nimega uuele ringile minek või umbes noh, mingi asja uuesti alustamine. See on alati niisugune kondoomi vulkaniseerimine, noh, et umbes, et see, mis on kasutatud, läheb solgi ämbrisse ja jutt lõppend, eks ju. Ja mul oli tegelikult või mul on elus täpselt see faas, kus ma olen nagu aru saanud, et uuele ringile minek ei tähenda seda, et sa pead hakkama tegema vanu vigu, mida sa nagu nii teed ka mõningaid. Aga see tähendab seda, et sa leiad endas mingisuguse selle klõksu, et aga noh, kui nii läks, siis järelikult peab olema. No, et seda me näidet lahti seletada, siis ma olen praegu teist korda abielus, siis esimest korda abielus teise naisega oma elus, kellega mul on laps. Ja ma mäletan seda, kuidas ma olin noore papana, õnnelik, rahul, ma nägin oma poiste kasvamist ja kõike seda värki
ja kui neist said juba need mehed, kellega saab nagu koos juba isegi õlut juua ja sauna minna, siis ma tundsin, et see on nagu nii äge etapp, et see on saavutatud, et ma liigun koos oma poegada edasi, et ma saan ise noh, küpsemaks ja targemaks ja võibolla isegi mingid asjad, mis on lapsepõlves oma poegadele tehtud, mingid isapoolsed vead või mingisugused tähelepanemata jätmised. Või vastupidi mingisugune liigne tähelepanu või nende kuidagi siukene jõuline suunamine või kõik need vead, mida isa saab lapse või poiste kasvatamise juures teha. Ja ma olen jõudnud nagu jõudsin kuidagi sinna, et ma saan nendest asjadest oma poegadega rahulikult ja avameelselt rääkida ja kõik see on nagu tore. Ma mõtlesin nii lahe, et ma ei pea enam kunagi tegelema mingite mähkmete ja lutipudelite ja nende igasuguste kuradi vankrid ja kelgud ja et noh, et see kõik on ära olnud, et nii lahe, et on nagu tore, et see on üle mugav olla vanaisa, noh, et sulle tuuakse nädalavahetuseks väike lapselaps ja siis sa saad nende asjadega tegeleda. Aga õnneks mu pojad on otsustanud, et sellega väga kiiret ei ole. Ja nad on täpselt selle seas, et nad varsti võiksid sellele kõigele mõelda, aga mulle meeldib nende suhtumine ellu ja see, mida nad oma elus on saavutanud tänaseks ja mida nad veel saavutada võivad. Ja sellepärast ma otsustasin, et ma ei hakka ära ootama, millal ma vanaisaks saan. Ja läks nii, et mu suhe vanemate poegade emaga lõppes sosinal ära, tekis väike lõtk, siis tuli sinna üks giljotiinina praktiselt kõik lõhkunud selline räige lätakas. Mis purustas tegelikult kogu senise elu, ehk et see kustutas minu jaoks nagu kõik ära, mis kunagi üldse olnud on. Ja see hakkas otsast peale, uues suhtes, uues abielus ja kolmanda pojaga. Nii et ma võin öelda küll, et ma teen seda, mida ma tahan, mitte seda, mis välja tuleb. Aga see uuele ringile minek oma suhte mõttes või pere mõttes on olnud väga tervendav. Et ma arvan, et see on olnud üheks heaks võimaluseks selt välja tulla, sest ma suhtun oma pojasse, kes on praegu 3-aastane või natuke üle 3, ma suhtun temasse natuke eriliselt. Ja mitte eriliselt selles mõttes, et ma armastaksin teda kuidagi rohkem või tähelepanelikumalt kui oma vanemaid poegi. Aga ma suhtun temasse eriliselt sellepärast, et kui meil sai teatavaks, et meil hakkab väikene tibukene perre tulema, siis mu kallis abikaasa nägi unes minu isa, kes on surnud, ja keda ta ei ole mitte kunagi elus kohanud. Aga minu isa läks unes Kordeelia juurde ja ütles talle, et ma tulen teie juurde veel tagasi. Ja sellel päeval, kui sina oled sündinud 20. juunil, sündis mu poeg Vincent. Ja kui Vincent sündis, siis ma võtsin ta isana oma kätte, oma sülle ja vaatsin talle silma ja ütlesin talle tere isa. Ja ma suhtun temasse ja tahan talle anda seda, mida ma mäletan oma nooruspõlves, kui ma olin selles vanuses nagu praegu minu pojad, et ma hakkasin isaga koos nii-öelda saunas õllekõrval rääkima vaikselt nendest asjadest, millest on hea, kui saab räägitud ja mis on tegelikult isade ja poegide vahel väga olulised teemad. Siis mäletan, mu isa rääkis oma lapsepõlvest selliseid kurvemaid episoode või neid kohti, kus ta oli tohutult haiget saanud või kus ta oli liiga tehtud ja kõik see muu. Ja ma kuidagi tunnetasin ja tundsin seda, et Vincent, kellele ma ütlesin tere isa, siis ma tahan sellele Vincentile anda seda, et ta tunneks ennast nagu minu isana, kes on uuesti sündinud kõik selle, mis ta oma lapsepõlvest nagu ilma jäi. Isa tähelepanu võib-olla rohkem vabadusi, kordades rohkem nalja, kordades rohkem huumorit ja mõõdukalt tööd, mõõdukalt trenni, aga need asjad oleksid nagu balansis ja sellises toredas niisuguses nagu võrdses ja tasakaalustatud niisuguses korvis. Noh, taevabiga mul on imeline naine selles mõttes, et see, kuidas tema lapse eest hoolitseb, on lihtsalt see, et mul on lust seal kõrval isa olla. Jaa. Aga ma ei mäleta, mis sa küsisid, ma just hakkasin rääkima. No ma küsisin, see ole tähtsam. Kui sa vaatad üldse oma lapsepõlve, et kui õnneliks su lapsepõlv üldse oli ja sa oled mulle nagu rääkinud seda, aga milline su lapsepõlv oli üldse ja kui, noh, rääksid isast kaeks, milline oli sinu suhe isaga? Kas ta oli liigselt karm või oli liigselt hoidev? Milline oli sinu suhe isaga? Kui ta nagu siit ka maailmast või elust lahkus, et mis tundeta sust siia maha jättis?
ja miks ta võib-olla siis pidi ka uuesti tagasi tulema, et midagi, mingi sõnum siin taga ju on, et kui sa oled seda vaadanud kuidagi nii? Tead, mu isa oli selline mees, ma võin rääkida oma isast, noh, ma võin tuua paar näidet, mis on sellised, mis tunduvad tänapäeval täiesti uskumatud. Ehk et näiteks Rakveres, Rakvere kesklinnas, seal, kus on praegu see uus riigigümnaasiumi hoone. Et seal samas selles kandis oli Rakveres omal ajal lihtsalt üks tühi plats, mis oli selline nii-öelda noh, plats, kus kutid käisid jalkat mängimas. Kus seal ei olnud isegi vära, vaid seal pandi mingid tellised, loeti sammud ära, pandi tellised maha ja seal mängiti jalkat ja see oli selline lihtsalt üks plats keset linna. Seal kõrval oli see venelaste mingisugune sõjaaegne monument ja seda kutsuti ka ausamba mäeks ja seal kõrval oli mingi ausamba mäe nii-öelda jalkaplats. Ja sellel jalkaplatsil oli see, et talvel, kui sadas lumi maha, siis sinna tekisid nii-öelda ise tegevuslikud või ise tekkelised liuväljad. Ja mitte see, et oleks mingi linna sotsiaalameti, mingi lab, siis ei olnud mingit, noh, kui see ise ei tee, siis ei uisuta, ongi kõik. No see on, ei olnud sellist asja, et mul on igav ja mis me siis teeme, ostame lapsele arvuti. Noh, et seda siis ei olnud nii. Ja ma mäletan seda, et mu isa oli üks selline mees, kes võttis oma sõpradega kokku, ühe oma sõbraga. Ja lihtsalt tuli sinna, tuli õhtul pärast tööd, läks võttis kuskilt garaasiurast, küsis mingi venna, kes luba, võtsid kahekesi omad mingi teise kamraadiga või töökaaslasega, lükkasid seal mingisuguse sahaga selle platsi lumest tühjaks, siis tuli teine vend selle linnatänavate pesemise silliga, kus on veetünn taga, eks ju, pandi see vesi käima, lasti see jäässe ja lihtsalt nagu minu isa ja üks mees veel kahekesi kelleltki luba küsimata, kellegi käest mingit käsku saamata, lihtsalt tegid tatikatele liu välja. Siis me lihtsalt ise meie ülesanne oli seda lihtsalt lumest puhtaks rookida ja seal uisutada ja kui see oli okkimängu käigus liiga ära toksitud, siis ma ütlesin isa kuule ja ma juba tean. No. Ja siis oli ühe teise poisi isa, kes teritas meil uiske. Ja no, et see lapsepõlv oli selline, et isade ja poegade suhe oli niisugune, kus ma mäletan sellest ajast, isa ütles mulle, kui ma olin üsna noorukene, ma olin vist võibolla, kas ma koolis käisin. Ma mäletan, ma läksin mingi ibaga sinna juurde umbes, et kuule, ma ei saa umbes, ma ei tea, seda värvilist traati kodaratesse panna või noh, kõik need asjad, mis kuttidel käisid rataste küljes, mida oli vaja mukkida, eks. Ja siis isa ütles, et lepime ühe asja kokku. Et kui sul on mingi mure, et siis teeme niimoodi, et sa tuled selle murega minu juurde siis, kui sul on ka lahendus kaasas. Ja ma ütlen sulle, kas see lahendus on okei või mitte. Et ära tule mulle kaebama ja vinguma ja kuradi siunama siin kedagi, vaid kui sul on mingi mure, siis tule oma lahendusega. Et mul on siuke mure, kas see on okei? Ja ma võin sulle öelda, kas ma teeks sama või mitte. Ja ma olen selle õppetunni eest isale nagu väga-väga tänulik. Et ses suhtes mu suhe isaga oli ääretult meeldiv. Ta oli mehelik, asjalik, tore. Mitte kordagi ei karistanud ta mind füüsiliselt, mitte kordagi. Ma ei ole kordagi isa käest saanud ühtegi füüsilist märkust nii-öelda. Aga see, mis oli lahe, oli see, et mu isa töötas Rakveres kinovõrgus, oli kinomehaanik. Ja siis ta käis maakinodes kino näitamas. Ja selle tõttu oli mul muidugi väga hea olla üsna populaarne poiss, sellepärast, et ma sain kinno tagant uksest ja ma sain vaatama neid filme, kui olid ilged järjekorrad ja kus ei saanud kohti. Et mul olid tutvused tänu isale, ma sain nii palju kinos käia, et vähe ei olnud. Ja siis olid kino ajakirjad vaata ja kino plakatid ja ühesõnaga mul oli lapsepõlves oli lahe elu, et mul oli asju, mida teistel ei olnud. Täna kuidagi tegeles ka meestega, see noorem põlgkond on kuidagi väga palju kaasatunud sellest kohast, et ei olegi isasid olnud. No elavad ilma isateta. Et mingi hetk on siis isa kas ära läinud või ma elan emaga koos ja puudub selline mehelik eeskuju või selline mehelik tee näitaja. Ja siis me nagu õpime mingitest mudelitest, milline see mees võiks üldse olla. Sa oled isegi öelnud sellist asja, et see sinu nüüd sisemine nüüd mees tärkas siis, kui sa oma isa ära saatsid ja läksid sellest ütleme siis surnumaja uksest sisse, kuidas seda nimetakse? Ja see jäi mul kõrvu ühe seltskonnas istudes, kus arutati, et millal kasvab poisikesest, millal saab poisikesest mees. Ja see oli mu hea sõber, kes on ka tänaseks kahjuks juba lahkunud, Margus Leivo, kellega me oleme käinud palju koos jahil ja igasugust seiklusi ette võtnud, siis Margus Leivo ütles sellise lause, et poisikesest saab mees sellel hetkel, kui ta kõnnib oma isa kirstu järel surnuja väravast sisse hauaplatsi poole. Et see on see hetk, kui poisist saab mees.
Ja ma arvan, et ma julgeksin öelda kõigile noortele poistele ja neile, kelle lisad on elus, et ärge oodake seda meheks saamist, ärge kiirustage sellega, et see tuleb ühel hetkel nii kui nii. Et kasutage seda aega pigem selleks, et saage oma isadega veel lähedasemaks või küsige oma isa käest tema isa kohta. Et need on hästi olulised asjad. Minul on suur rõõm praegu, et sa küsid, et ma saan oma isast rääkida. Et see on nii võimas asi, et see on hästi, hästi lahe. Et see annab mulle sellise nagu mingi meheliku magneti, mis tõmbab mind selle maa külge ja selle meesliini külge ja annab mulle sellise sõdalase poweri, et ma saan rääkida uhkusega oma isast. Ja see on ka see, mis võtab võibolla ära mingisuguse surma hirmu sellepärast, et noh, selle sama teie podcasti produtsent Lauri, kes on väga, väga lahe inimene, kes ütles, et kurat, sa nagu ei karda üldse midagi. Aga mida ma kardan? Et kui ma midagi üldse kardan elus, siis ma kardan ainult seda, et kujutad ette, kui ma ühel päeval olen surnud ja siis ütleb keegi mu poegadele, ükskõik millisele mu kolmest pojast, et su isa oli arkpüks, kusik. Noh, siukene tallalakkuja või kuradi, noh, jobu, kes nagu lihtsalt hoidis oma kuradi arvamuse enda teada ja igal pool käis lõug värises ja noh, sorry, ma ei taha seda. Et ma tahan seda tunnet ja see annab mulle selle sisemise power ja selle siukse, noh, et ma kujutan ette, et see, mis mul on elus maha jätta, ei ole mitte mingisugused sajad või tuhanded maalid või mingisugused miljonid kuskil pangaarvel või kinnisvara või see muu. See, mida mul on oma poegadele jätta, on see, et nad kõnnivad tänaval võibolla 80-aastase vanamehena ja siis tuleb keegi 95-ne, kes ütleb, kurat, ma mäletan su isa, raisk, see oli kõva mees. Võt see on kingitus, mida ma saan oma poegadele anda. Mitte mingid, ma ei tea, kuldkard või ehted. Tuhalt küll ma arjanud peale. Aga jah, aga teiega tunnen, et me läksime sellesse meesenergiasse praegu sisse, aga mida anda nagu nendele meestele edasi? Omalt poolt, mis sa ütleks, et kellel ei olegi isa täna, no ei olegi. Me just siin eelmises podcastis rääkisime, kus üks isa nagu läks oma naise ja lapse juurest ära, et see end võlad kaela, eks? Elab ise kuskil Prantsusmaa praegu. Ja ma tean teist täna nõustamisi ja mul on väga lähedase sõpru, kelle nüüd, et ma ei teagi, mis see isa tähendab. Ja kuidas nemad saaksid sellega üldse kontakti, et see, mis sa soovitaksid selle kohal? Mul on seda elus paar korda ette tulnud. Ma ei ole mingisugune terapeut ega nõustaja ega midagi seesugust. Aga mul on mingisugused toredad noored kutid on vahest kirjutanud, kes on küsinud umbes mingid asju, et kuule, et äkki sa, kas ma, vabandust, et ma nagu võtta, aga võt ma tahaksin mingid sellist asju, mida sa selle kohta nagu ütleksid. Ja kui ma ütlen sulle täiesti ausalt, siis ma ei tea, see võib olla mingi lõks, mingi püünis, noh, mingisugune kuredi Delfi jobu teeb sellise mingisuguse asja, et umbes vaatame, mida see kut selle kohta ütleb, et mängime niisugust, et on mingisugune murelik poiss, kellel on võt need ja need mured, et vaatame, mis sealt nagu vastu kajab, eks ju. Aga see ei ole minu asi hinnangut anda. Kui ta on see sama mingisugune ajakirjanik, kes midagi õngitseb, las ta teeb seda. Kui see on tema poolt niimoodi välja mõeldud, siis on see väga hästi välja mõeldud. Aga ma olen rääkinud nende tüüpidega või nende inimestega, ma olen kirjutanud nagu mitte ainult umbes okei, tšau, et umbes maksa 5 sotti, tule külla ja räägime läbi, eks. Vaid et ma olengi kirjutanud poistele, et võt, mul on sellised kogemused, tee seda või ära mõtle asjadest võibolla niisuguse nurgalt, et vaata ka siit või teise nurgalt. Ja ma arvan, et nendele poistele võib öelda täiesti rahulikult, et kui sul on sant tunne, ja sul ei ole ühte sellist meest või isa ja kui sulle keegi tundub, et ta võiks olla selline mees, kellega sa võiksid sellest rääkida, siis ära karda. Muidu sa ei kasvagi meheks, kui sul nii palju ei ole julgust, et ma ei tea, elistada Raivole või elistada mulle või ükskõik kellele, kes on tema jaoks autorit, see võib olla naabrimees. See võib olla ka naabrimees. Üpselt nii meelde öelda, et mul on mure, mul ei ole isa, ma tahaksin nendest asjadest rääkida. Et leia see julgus. Ja sa leiad endas üles selle oma kadunud isa, oma suhte, selle isa ja kõik muu asjad. Et see julgus on vaja kõigepealt leida. Et sa pöördud kellegi poole, kellel on munad. Kui viimasel ajal üldse siin vaadates ka meestega siin töötajas või mingid väljakutsetajas, siis põhiasi, mis on ikkagi välja tulnud, on see sama sõna, mis ütseb praegu, et see julgus. Puudub julgus. Parem ei teegi midagi. Sest hirm on ikkagi läbi kukkuda, hirm on naeruväärseks jääda, hirm on lolliks jääda ja siis
parem ei tee mitte midagi, siis ei juhtu ka mitte midagi. Mm-hmm. Ja oled sa tegelikult nõus, et me oleme omal rääkinud, et elu hakkab alles siis pihta, kui sa sellest välja astud. Mitte see, et sa lood illusiooni, et see ongi nagu elu, eks? Et no, kui ma sellesse kohta nüüd täna nagu jõuan, et sa oled näiteks ka täna, ma teame, et sa oled käinud ka näiteks ju Eesti kaitseväes ja ka Afganistanis missioonil, eks? No, juba see sõna Afganistan, ma ütlen, et ma näed ise, et külma ärjend tuleb peale, sest see ei ole koht, kus nagu nalja tehakse, et ma käin seal nagu pulli pärast, eks? See on ikka koht, kus on ju inimesed võitlevad elu surma peale. Miks sa sinna läksid üldse või miks oli see tagantjärgi vaadates, et sa pidid sinna minema? Mida sa said sealt või mis oli see õppetund sinu jaoks? Ja mida sa saad kaasa anda siin meestele ka seda jagada? Mina tean seda ja sul on päris võimas sõnum seal sees. Ehk see on seotud ise endaks olemisega. Ja ise endaks olemisega ühe suhte sees. Ja kui sa oled ühes suhtes meespool ja see suhe naisega sinu kõrval hakkab ühel hetkel mingisugusel põhjusel kuhtuma. Ma ei tea, kas see on iganes seotud sellega, et see suhe on veninud juba piisavalt pikaks ja kõik on muutunud liiga harjumuspäraseks ja kõik on liiga tavaline või liiga argine. Siis ühel päeval või ühel ajahetkel hakkab mõlemine jõudma kohale see, et see pole enam nagu paarisuhe, vaid see on nagu ettevõte või see on nagu firma, et noh, me saame nagu oma laenud või asjad klaaritud ja me saame oma sõprade ja tuttavatega ka kuidagi käime koos sünnipäevadel ja võib-olla isegi reisimas ja aga sealt kaob ära see niisugune see lähedus, see kaob ära seks, kaob ära kir, kaovad ära kõik need asjad. Ja mis seal salata tuleb tunnistada, et kui need asjad hakkavad suhtes ära kaduma, siis kaob ära tunne, et ma olen mees ja naisel kaob ära tunne, et ma olen naine. Ja see ongi kõige suurem traagika ja ma sellel hetkel, müdugi see oli nii palju aega tagasi, et ma ei tea, kas ma täna seda uuesti teeksin sellisel moel. Aga siis ma tundsin ennast täpselt sellel hetkel selles kohas olevat, kus ma sain aru, et kurat, ma ei ole enam mees. Ma olin seal teles mingisugune üle, ma ei tea, 25 aasta nägu puuderdatud seal lampide alguses naeratanud ja nalja teinud või mingisugust tõsiseid int, mida iganes. Ja selles kõiges ma olin saavutanud sellise tohutu edu. Mul oli pappi nii, et ma olin iga 2 aasta tagant turule kõige esimesena tuleva mingi kõige kallima auto ja nii nagu need telestaarid tänagi teevad. Loogilis, see käibki selle asja juurde, kurat võtaks, mis siin häbened on. Aga ma ei tundnud ennast mehena selle kõige juures. Ja siis tekivad sul tohutult mingisugused sellised nagu nende kõrvalnähud või jääknähud. Et kui üks mees ei tunne ennast mehena, siis on see nagu, ma ei tea, see on nagu mingi räige pohmell. Või see on selline erakordselt jäle tunne. Ja minu plaan või mõte sellest erakordselt jäledast pohmellist välja tulla oli see, et ma lõin telemaja ukse enda selja taga pauguga kinni ja läksin kaitseväe värava taha nii-öelda koputasin vära peal, ütlesin, kuulge vennad, võtke mind ka. Ja tänu Riho Terrasele, kes ütles, et äkene küll, vaatame, mis mees sa oled. Ja siis tänu Riho Terrasele ma sain endale isegi vaata, et meelepärase töö, see oli see kaitseväe teavituskeskuse, et otseselt siis nagu nii-öelda kaitseväe meediakeskuse ülesehitamine, selle loomine ja kõik see muu. Ja see andis mulle aegapidi selle tunde tagasi, sest ma olin seltskonnas, kus olid mehed ja kus olid naised, vaatamata sellele, et nad kõik olid pealaest ja alad alla nii rohelise laigulises, nöörsaabastes ja ühesugused paretid peas. Ehk et see nende välimus oli uniseks, aga ma väga hästi sain aru, kes neist on mees ja kes neist on naine, sest nendes inimestes, kes olid kaitseväe teenistuses, on mingisugune, see on ka politseinike puhul, et ma austan mundrikandjat, sest et nendes inimestes on olemas see miski, mis teeb neist selgete sootunnustega indiviidid. Ja see on minu jaoks nagu väga sümpaatne, mis sest, et nad on ühesuguses vormis. Lendurid, hallid, kõik rohelised, kes sinised, kes punased, aga ma teen neil vahet, sest ma näen nende inimeste puhul seda sisemist sootunnuse jõudu ja see on väga äge. Ja ma sain seal tagasi selle mehelikkuse teema, aga loomulikult see tähendas seda, kui sa Afganistani juurde viisid teema. Siis oli see, et ma olin aasta teeninud kaitseväes, kui mult küsiti küsimus, mida ma ausalt öeldes natukene ootasin, pisut kartsin,
ja milleks ma tegelikult väga valmis ei olnud, aga ma teadsin, et see võib tekida. Ja ma mäletan seda päeva, kui küsiti, et me paneme kokku järgmise 3 või 4 aasta sõjalise missiooni nimekirja, et sa oled praegu 2013-2014 selles slotis, et oled sa valmis minema. Mul on õigus sellest keelduda. Kedagi ei saadeta Eestist sunni viisiliselt ühelegi kriisikoldesse või ühelegi sõjalisele operatsioonile, mitte kedagi. See on sinu enda nõusolek, sinu vaba soov ja kõik see muu. Et selles suhtes ei ole nagu küsimust. Ja kui see küsimus esitati, siis ma ütlesin, jaa, muidugi olen nõus, et sest see tundus, et 2011, kui ma teenistusse läksin, siis 2013 tundus veel nii kaugel, et ma mõtlesin, aga äkki ma ei itse jäksegi siin nii kaua olla või noh, mis iganes, et ühesõnaga, okei, pange mind kirja. Aga see 2013 tuli rutem kätte, kui ma karta oskasin, tuli valusamalt kätte, kui ma uskuda suutsin, sellepärast, et ma sellel aastal, 2013. aastal tundsin, et ma tegin elus midagi väga karmi. Ja see, mida ma väga karmi tegin, oli see, et ma tegin oma emale sellega tõenäoliselt haiget, et ma ütlesin, et ma lähen nüüd Afganistaani. Sellepärast, et ma läksin Afganistaani novembris, nüüd saab täpselt 10 aastat, 3. novembril. Et ma läksin 3. novembril Afganistaani, aga ma teatasin seda emale nagu juba siis tükk aega varem, sest et noh, mingil hetkel tuleb see nagu nii kuskilt välja. Ja selle valusa teate teeb valusamaks see, et ma olin märtsikuus matnud oma isa. Ehk et ema oli värskelt lesk, oli sellega alles isegi veel harjuma polnud veel jõudnud hakata. Sa oled matnud oma mehe, haud on veel värskete lilledega kaetud ja siis tuleb su poeg ütleb, et nüüd ma olen Afganistaani. Et vot see on see asi, mille kohta ma saan öelda, et kui mees üldse tohib oma emale elus haiget teha või üldse naisele haiget teha, siis on see oma emale ja üks kord sünnitusvalu, sest emal läheb see alati meelest ära. Rohkem ei tohi ükski mees ühelegi naisele haiget teha. Aga sellel hetkel ma tundsin, et ma olen peale sünnitusvalu oma emale teinud nagu teist korda veel haiget. Et ma just pärast seda isa lahkumist läksin oma selle Afganistaani jutuga. Aga me leppisime emaga kokku, et nii palju kui võimalik ja nii tihti kui võimalik, et noh, küll me ikka kontaktis saame olla. Ja sellest kokkuleppest alates kuni tänase päevani elistan ma oma emale iga päev. Sest üks kõik kui kiire aeg mul ka elus on, siis 60 sekundit või natuke rohkem, see 2-3 minutit selles ülikiires ja väga tihedas tööpäevas, vabandust, on mul alati. Mul läheb isegi peldikus kauem kui minut. Seega üks minut emale päevas elistada peaks olema igale normaalse mõistusega inimesele absoluutselt teostatav. Ilus. Kuidas sa emaga läbi saad? Ma saan emaga väga hästi läbi. Et me saame hästi läbi, sest mul on emaga sama huumori meile soolikas. Isaga meil oli huumori meil väga erinev. Et isa oli, nagu ma rääksin oma isast, et kõik see oli väga, väga tore, aga isa naljad ei ajanud mind naerma. Ja minu oma teda veel vähem. Eriti see, et ma läksin kunstikooli ja tegin mingit neid asju, sest tema tahtis, et minust tuleks ikka kas mingi masinamees või vähemasti noh, mingi sellukene töömurdja. Aga selles suhtes jah, aga emaga mul on, emalt ma olen saanud oma huumorisoone, see on fakt. Et ma praegu, kui ema on 75, ma olen 54, et ma arvan, et need meie koos oldud aeg on olnud üsnagi rikastav meie mõlema jaoks, et meil on emaga lõbus. Et me saame arutada kurbi teemasid hästi avameelselt ja avatult, aga mulle meeldib mu ema huumori meel, et see on nii terve ja see on nii hea ja see kosutab ja täidab ja toidab mind, et see on äge. Kui veel minna selle Afganistaani juurde tagasi, siis see sinu lugudest, mis ma kuulnud olen, on tulnud sinised silmad sisse. Ja hing. Et kui sa vaatad, kui missiooni ühte osa, aga kui sa vaatad seda teist osa, et mis see kogemus nagu oli ja need sinised silmad, mida sa siis nägid selles tumeda nahalises kortsunud näos ja siniste silmadega mehes?
Mis oli see puudutus, mida sa kogesid see hetk või mis oli see, mis ta tuli sul ütlema? Ja selles mõttes, et ma läksin sinna sellesse Afganistani ja see oli minu jaoks esimest korda ilma igasuguse tausta ja sellise teadvustamiseta minek nagu täiesti teise kultuuri ja täiesti teise religioosse konfessiooni keskkonda. Eks selles mõttes, et see oli üks ta on, Afganistan on üks, et mitte öelda maailma kõige ortodoksem või kõige sügavamalt usklikum islamimaa. Ja need inimesed on seal väga-väga sügavalt religioossed. Äärmuseni kõige sügavamalt religioossed. Mõtlesin, afgaanid on kõige usklikumad. Ja see teeb neist erilised või see teeb neid teistsugused, sellepärast, et neil on tarvis omavahel väga selgelt asjad selgeks saada selle läbi, et millisesse hõimu sa kuulud või kes sa oled. See on niisugune hõimukultuur, mida meil on lihtsalt see, et okei, me oleme kõik sellist siniste silmadega, eleda nahalised, ühesugused, need või need, eks ole, et noh, me tajume üksteise suhtes teatud niisugust ohutust või niisugust turvatunnet. Aga sellisesse kohta minnes, kui sa oled kuulnud mingid teemad, siis meil on sõjakeskkond ka, siis sa kardad seal mitte surma, vaid sa kardad pigem seda siukest inimese sisest konflikti. Sa kardad seda sisemist viha. Seda, et sa oled teistsugune, mõtleb tema minu kohta. Ja sa oled teistsugune, mõtlen mina tema kohta. Ja siis sa sellel hetkel mõtled seda, kui absurdne on maailm, et me tulime nüüd siis nii-öelda selleks kokku, et vaadata, kes meist teise ära tapab, sest me tundume teinele teisele erinevad. Me ei ole harjunud selliste inimestega, nagu sa siin praegu oled, eks. Ja see on väga, väga selline tunnetuslikult niisugune jälk tunne, et sind motiveeritakse poliitikute ja selle õukondliku niisuguse ajupesu masina poolt, sind motiveeritakse järjest rohkem läbi kõiksuguste sõnumite, süsteemide ja selle propaganda lihtsalt vihkama teistsuguseid. Tegelikult on selle teistsuguse välimusega inimese ainukeseks probleemiks see, et juhtumisi on tema kurad ja arbuusipõllu all maa sees. See on nafta, mida mingid reod tahavad sealt välja pumbata ja seda sulle müüma hakata. Selle asemel, et see papi, kes seal arbuusi kasvatab, võiks öelda, näed, mis siit pritsima hakkas. Ja ma ei tea, kas ta teeks samasuguseid hindasid ja kehtestaks samasuguseid aktsiise ja kõike muid asju. Et kui see kari poliitikuid lihtsalt istub mingisuguse arbuuse kasvatava vanamehe peenra alt välja tuleva nafta otsas, ja seal on mingi terve kuradi armee, mingisugused tuhanded ahvid, kes lihtsalt sõidavad valge selg seljas, lip sees ühelt kohtumiselt teisele, kas lennukiga või limusiiniga, siis on see nagu jäle. Ja siis ma ühel hetkel saingi aru, kui ma kohtasin ühe sellise vana afgaani vanamehega. Need on meie pilgud siis kohtus, mitte me oleks kuskil kokku saanud, aga meie pilgud kohtusid ühes episoodis. Ta oli selline täiesti kohvipruun, päikesest põlenud näoga, kortsus näoga, vanames. Ma olen selle mälu pildi järgi, ma olen seda vanamest maalinud. See maal on praegu Kuressaare kuursaalis seina peal. Ja selle vanamehe silmadesse vaadates nägin ma seal ise ennast. Siniste silmadega tumepruuni näoga mees. Ja siis ma tean, et okei, kuskilt ma olin seda kuulnud või hästi põgusalt, et kõige tõupuhtamad või siis nii-öelda kõige puhtam see kuninglik, see Afganistani või afgaanide, see kuninglik pustu kultuur ongi tegelikult rajanenud nendele sinisilmsetele selle pastunvaali ja pustu kultuuris ja selle pustude hõimuliste meeste nii-öelda nagu sellisele sisemisele kultuurile ja väärikusele jõule. Ja kurat, kui äge tunnes oli see silma vaatamine. Sa näed ühes sellistes, noh, nende traditsioonilistes rõivastes, sellise paljasjalgse vanamehe silmis, sa näed seda selles sinistes silmades, sa näed ise ennast. Ja siis saad aru, et okei, et see on see, mille pärast ma siia pidin järelikult tulema, et ennast uuesti
uuesti üles leida või aru saada, et mis asi see on. Sealt tekis mul see, ma arvan, sealt tekis mul see tunne, et ma pärast seda ei ole põhimõtteliselt oma arvamust, kui mul seda küsitakse, varjanud või mudinud või kuidagi olukorrale või siis, et poliitilisele establishmentile sobivamalt kuidagi modelleerinud või kuidagi silunud või mingid nurki maha lükanud. Et mul on minu arvamus, see ei pruugi sulle meeldida. Sa võid minu arvamuse teha, ma ei tea, mis iganes, sa võid öelda, et see on kuritegelik või viha külvav. Ma ei külva sellega mitte midagi, see on minu arvamus. Ma lihtsalt ütlen, see asi ei sobi mulle, see ei meeldi mulle lihtsalt. See on minu vaatenurgast kahjuks ei sobi. Hästi lihtne. Ja see on see, mida ma õppisin sellest sinistest silmadest, et vaata ise endasse. Sinu selline tugevus ja selline sisemine vägi ongi oma tõde väljendada. Ja ma väga austan seda sellepärast. Aitäh. Ma arvan, et sa oled üks vähesed mehi üldse, keda ma tean, kes ütleb lõpuni välja, mida ta arvab. See võib isegi väga ebamugav olla. Ja näidates ka teistele meestele, kes arvavad, ma ei tea, kus kohast, et nad elavad tões, aga kui mingi hetk tekib, siis nad põgenevad. Et sa, mõnes mõttes ma nagu näen, sa oled nagu tee juht selline, ma julgen välja öelda. Ja samas teades, et see võib tekitada väga suurt vastuolu ja vale arusaamused, kartmata, et sa jääd tões nagu lõpuni välja. Eks? Et kui täna vaatan ka seda, et kui sinu elulugu, edulugusid üldse, kuidas sa oled tulnud, siis kindlasti sinu väljaütlemised on nii mõnegi ukse kinni pannud. Eks? Aga samas on ka ju avanud täiesti uusi uksi ja see näitab, sa täna, kui päris ausalt ütlen, ma ütlen seal selgelt välja, ma olen seda ise ütlen välja, ja minu lähedased inimesed, mehed on välja olnud, sa oled nagu teejuht, et välja, sa julged nagu elada seda, kes sa oled. Ja see mõnes mõttes nagu hirmutab, aga see on niivõrd külge tõmbav. Ja ühiskond teeb seda hästi valeks, sellepärast me oleme harjunud siis, nagu sa ütled ka, see kaasunogutaja oleme kogu aeg, eks? Ja ei julge nagu oma perede eest välja astuda, me ei julge oma laste eest välja astuda ja elama mingis mugavussoonis ja arvame, et see on elu. Kas sa näed, milline tegelikult on sinu nagu kingitus sellele ühiskonnale, et seda nagu lõpuks nagu muuta. Ja see meesenergia, ma näen ka, et see sinu meesenergia on selline mõnes mõttes selline vanakooli meesenergia. Ta tegelikult teab, ta annab oma sõna, ta teeb seda, eks? Siis praegult ütleme need põlvkonnad, kes ongi ilma isadate kasvanud, nad ei oska enam seda nagu hinnata, nad ei oska sellest kinni pidada. Ja on mehi nagu ka noortes põlvkond, kes oskavad seda. Ja need on ka austatud, eks? Kas sa näed, et mis kogemust see on sulle pakkunud ja kuhu ta sind lõpuks ikkagi toonud praegult mehene, teades ka, et mingid uksed on sul kinni läinud? Kas sa pigem võtad seda selles kohast, et see on nagu solvumisena või pigem see, et ma mind ei huvita, ma elan tõde? Ei ole, ma ses mõttes aitäh kõikide nende täiest, ma olen nüüd kuidagi tooleks šokolaadiseks ja et ma ütleks võib-olla nii, et selles meesenergias on tegelikult looja poolt, universumi looja on loonud, see energia on loonud ühe energia, mida me nimetame meesenergiaks. Ja ma arvan, et selle meesenergia või mehe üldse igasuguse isase, igasuguse sellise nii-öelda nagu, noh siis nii-öelda paljunemisvõimelise isase üks tema geneetiliseks koodiks kodeeritud niisugune muster, ilma selle konkreetse musterita ei teki nii-öelda vöökirja, et see peab seal olema. Ja see tähendab seda, et selles vöökirjas peab olema mingisuguste teatud asjade jaoks nii palju julgust, et sa julged kas või tunnistada, et sa seda kardad või see ei meeldi sulle, aga mitte pilku kõrvale pöörata. Ma mõtlen siin näiteks sellele, et ma ei väida seda, et iga mees peaks tapma oma elus ühe kana. Iga mees võiks istutada jah ühe puu, aga ma ei väida seda, et iga mees peaks elus tapma ühe kana.
aga igal mehel peaks olema nii palju mune, et kui ta on ainukene mees lõkkääres ja seal istuvad mitte mehed ümberringi ja kõik on näljased ja sul on see üks kana seal köit pidi mingisuguse puukülge seotud, siis selleks, et toita ära see seltskond seal lõkkääres, on sul vaja seda meesenergiat. Mis tähendab seda, et ma pean endas suutma maha suruda hirmu, jälestuse, oma isiklikud põhimõtted ja muud asjad. Ma pean seda tegema selle pärast, et mehelt seda oodatakse. See on see, miks mehed on sõdurid, see on see, miks mehed on politseinikud, see on see, miks mehed teevad eluohtlike ja räigeid töid. See on see, et ma ütleks seda, et ma kutsuks üles neid tibinaid, kes vatravad mingisugusest toksilisest maskuliinsusest. Mõelge korraks selle peale, kui te räägite toksilisest maskuliinsusest. Minge käige kaevanduses. Minge vaadake ehitusobjektidele, kus tehakse mingid pilvelõhkujaid, kus seal katusel mingisuguse ilge tuule käes turnivad vennad, kellel on siukene näpujämetunne nöör ainult julgustuseks küljes. Ja mingid vennad, kes valavad kuskil 500 graadise ahju juures, mingisugust sulametalli. Ja siis tulge mulle kurat rääkima toksilisest maskuliinsusest. Minge tehke ise neid töid. Nagu siiralt, ma olen niimoodi närvi selle peale. Siiralt mind vihastab see. See kurati toksilise maskuliinsuse jutta ajab mind oksele. Ja seda sellel põhjusel, et need samad kanad sõidavad autodega, mille valmistamiseks on vaja metalli, mida need samad toksiliselt maskuliinsed machoseaad kusagilt maasest peavad välja kaevama. Et valada, ma ei tea, mis iganes velgesid või kuradi blokiga need tihendeid. Mõelge, mida te suust välja ajate. Ja lihtsalt nii ongi. Mina oma mehelikuses ja sinagi ja kõik mehed, me peame suud kinni hoidma, sest meil ei ole õigust naist solvata ja ka neile haiget teha. Me peame suutma kana tappa, puu istutada, metalli kaevandada, tornidesse lippe püstitada, oma maad kaitsta, vaenlast tappa, kui see peaks olema väga vajalik. Aga selles ei ole mingit pistmist toksilise maskuliinsusega. Lõpetage ära. Kas sa näed ka, kus kohas see tasakaal on üldse paigast ära läinud? Et no, täna me ju näeme ju naisi, kes on rohkem võibolla meesenergias kui mehi, kes meesenergias. Eks? Ja siin ei saa kedagi süüdistada. Eks? Et see ühiskond on nagu kreeni läinud. Eks? Ja kuidagi otsib seda kohta, mis nagu on, mis see tegelikult nagu on. Eks? Ja naised võibolla ongi võtnud võibolla ka meestest rohkem seda vastutust, sest mees ei võta seda vastutuse kohta enda eest. Ta ei julge seda teha, nagu sa ütledki. Ma ei julge. Ja naine ütleb, et aga ma pean selle hõimu eest ju seisma, ma pean ju neid, seda pere ju hoidma, keegi peab seda tegema. Ja ma tean nagu naise, kes on öelnud, et mul ei ole sind vaja enam mehena. Päriselt ka. Mul ei ole sind lihtsalt enam vaja. Kas sa oled nagu seda näinud, et mis on see nagu murdepunkt siis üldse, et sellest nagu välja astuda ja see meest tuleb välja nagu kuningaks. Ma võtan selle vastutuse selle oma kodu eest, oma kuningriigi eest. Ma seisan ja olen. Kus kohas see tekib? Ja siin ma tulen, jälle juon sellesse koht, et sinu teine kodu, Aafrika, see must manner, ma alguses saan aru, miks, Hannes, miks sa käid seal nagu enne. Ja kui me ima nagu tema sinu juures kodus käisin, me rääkisime, sa ütlesid, sa armastad need must inimesi selle pärast, et seal on see päris asi veel sees, see ürgsus. Mitte see puuprillid ja värilised sokid, mille me rääkinud, eks? Et seal on see ürgsus, seal on see austamine, seal on see... See vägi olemas veel. Äkki sa räägid oma teisest kodust. 18 aastat oled sa käinud mandril, mida nimetakse mustaks mandriks. Ja see on, kus sa lähed nagu teise koju. Mis sind tõmbab ja mida sa seal päriselt siis leiad? Või mis on see, mis sind paneb seal nagu hästi tundma? Jaa, see on huvitav. Mul on seal Aafrikas, ma olen mõningid asju kuskil vist varem ka rääkinud, aga need on mingid emotsioonid, need on mingid sellised asjad, mis on nagu kogunenud. Ja ilma milleta ma ei saaks öelda, et ma olen elanud õnneliku elu, sest et see on niisugune märkamine, mille käigus sa näed midagi täiesti enneolematut, midagi täiesti vapustavalt uut ja toredat. Sest kui sa seisad seal Lõuna-Aafrika kõige alumises tipus, seal hea lootuse neeme tipus. Et mõned inimesed saavad sellest aru, aga mõned inimesed ei saa sellest aru. Kui sa ütled, et vaadake sõbrad taevasse. Ja sa näed, et seal Aafrika hea lootuse neeme tipus seistes ei ole neid
normaalseid reaktiivmootorite sabadest tulevaid kondensauru sabasid ega ka seda kurjati keemiasabade triipe, sest sealt edasi ei ole enam mitte kuhugi lennata. Siis sa saad aru, kui kaugel sa kodust oled. Sest kõik lennukid on kuskil Kaplinnas või Johannesburgis või mujal ära maandunud ja sa näed, et sealt enam ühtegi jutti ei lähe, sest seal all ei ole kedagi. Seal ei ole kuhugi minna või siis seal pole kedagi mürgitada, et okei, sinna pole mõtet tossutama minna, eks. Ja võt, see on üks niisugune tunne, mis mulle meeldib, et ma tunnen siin, et ma olen kodust nii kaugel, aga ma olen elus. Ja teine asi, mis tekitab selle sama elus olemise tund, on see, et ma olen alati öelnud ise endale, et reisil oldud aeg on topelt elatud elu. Mm. Sest kõik see, mida ma siia maha jätan, ükskõik, kas ma olen üksinda reisil või perega või sõpradega, siis on see, et kõik see, mis mul siin maha jääb, sõbrad, töö, suhted, no kõik, see ju toimib edasi. Aga minu jaoks toimivad ka praegu täiesti mingid muud asjad. Ma olen siin, kus on minu ümber on täiesti mustade nägudega inimesed ja ma armastan neid. Ja ma armastan neid ühel hästi lihtsal põhjusel, mida tänapäeva inimene, ma ei tea, kas ta enam üldse saab sellest aru või ei saa vaevalt, et ta sellest aru saab. Aga miks ma Aafrikas armusin, on see 20 aastat tagasi umbes, et Aafrikas ei mängita toiduga ja ei raisata seda. Ehk et see, mis moodi meie heaolu ühiskonnas, kus ei ole mitte midagi head muuses, mis on heaolu ühiskonna, nimetage mulle heaolu ühiskonnas midagi head. Et mis asi see on, mis teeb selleks nii-öelda hea? See on see, et sul on mingisugune kuredi sinine kast nurgas, kust sulle valetatakse 24 tundi ööpäevas, siis kui sul sellest veel väheks jääb, siis sa võtad selle väikese lauluraamatu ja kaabid seda ja otsid sealt veel mingit sitta otsa, eks ju. Miks sa teed seda? Et ma tahan öelda, et ole selles mõttes nagu, ole kurat päris. No. Okay. See oli hea. See huumor on ikkagi teiega hea. Huumor peab olema. See inimesed on inimesed. Sa ütlesid isegi see, et kui see mulle jäi meelda, et sa vend käib seal mingi jäätisega ringi, ütles, et ma rohkem jäätise taha, siis ta annab järgmise vennale, see võib ära. Ja nii ongi, just. Et seal ei, et, ja see on tõsiselt nii. Sellepärast, et neile ei ole maast madalast räägitud, et kui te käsi ei pese, et siis te lihtsalt nagu surete ära. Et neil on öeldud seda, et kui teil on kõhud tühjad, siis tuleb süüa, kui teil on pissi jäda, siis tuleb minna pissile. No need asjad, mida on vaja teha. Ja see on päriselt nii, et ma ei ole näinud, et nagu meil, et siin kuskil kuradi pensukas või kuskil mingis purksi putka juures tulevad mingit kontsadel tuigerdavad mingisugust ööklubist tulnud tibid, kes siis nagu lähen võtan purksi, eks ole. Siis lähevad mingisugust putka juurde, ostavad endale mingisugused siuksed asjad, siis teevad oma lõusta majoneesis, eks, rohkem süüa ei taha ja siis see toit läheb prügikasti. Seda asja Aafrikas ei näe, kuigi seal on ka peibed. Kuigi seal on ka kihvtid naised, väga kihvtid naised, sest Aafrika naised metsikult hoolitsevad enda eest, nagu tõsiselt. Et seal sa ei näe nagu naist, kellel ei ole soengut pähe tehtud. Tuhandetest patsidest kõik see et kui sa tahad näha hoolitsetud naisi, siis ma ei räägi sellest, et sul peab tulla mingid kutsimutsi riided ja mingid õudsed need asjad. Naise välimus ja tema hoolitsetus algab soengust, juustest, sellistest lihtsatest asjadest, sellistest, mis on nagu päris asjad. Ja see mulle meeldib. Ja Aafrikas on see, et kui peibed seisavad bensujaama juures ja söövad purksi, kui nad rohkem ei taha, kes purksi tahab? See raudset on kellegi kõht tühi. Järjekorra lõpus mingi vendi viitsi ära oodata, no saad aru, see tuleb sinna, et panna siia, sööb edasi. See toitu kurat ei visata ära, mis on minu mõelest nagu taevalikult äge asi. Ja kui öeldakse, et noh, sellepärast neil ongi seal igasugused nakkusaigused ja sellepärast neil ongi mingisugused probleemid ja mingid muud asjad. Ei. Probleemid on neil sellepärast, et nende immuunsüsteem on ära rikutud väga paljudel, kuna neil on öeldud, et vaadake, et kui te siin seda ühte purksegiks sööte, siis te võite nakkuse saada, me peame teid vaktsineerima hakkama. Ongi perses. Kuule, Vannes, sa mäletad meie Vene aja värki, see limonaadi putka keset linna. Klaasi, see pesu oli, me kõik kõime ühest klaasist. Muidugi. Terve linn ühest klaasist. Üks oli see kolm kopikut, oli see kolane. Magusvesi. Ja valgevesi oli üks kopikas. Ja kaljaned sisternid. Terve linn ühes klasist. No mis terve linn? Tallinnas, kui olid laulupeod,
terve laulupidu, 40 000 matsi jõi kuradi kuue kruusiga sellest kahest ratastega tünnist kalja. No. Ja mitte midagi ei juhtunud. Praegu on see, et sa oled hommikul kell 7 Selverisse kana mune ostma. Ja sul öeldakse, mats kette ruttu! Vabandust, ma ei tulnud kedagi tapma, ma olen täiesti terve inimene. Mis mõttes? 7 meetrit hoia vahet. Just. No, nii on. Et selles mõttes, jah. Mis on näiteks Aafrikas naljakas? Aafrikas on naljakas näiteks see, üks näide. Et kui seal on nagu näiteks ütleme taksojuhtide, noh, taksomafia on nagu meilgi. Noh, et seal kuskil mingid vennad oma vahel klaarivad. Aga erinevalt Euroopast, noh, kus on see, et mingisugune vale takso sõidab, võtab hotelli juurest inimese peale ja umbes, noh, nii-öelda ei ole kellegile pearaha ära maksnud, mingisugune, noh, taksomafia on teada värk, eks ju. Tallinn ei ole selle taksomafiaga kunagi suutnud võitluses kuhu kigi jõuda. Ja, noh, kahjuks ei vist jõua ka. Ja see pole see. Aga naljakas on see, et Aafrikas näiteks taksojuhid omavahel ei kakle. Taksomafia Aafrikas tähendab seda, et kui sa oled Johannesburgis lennujaamas või kuskil hotellis, kui sa võtad vale takso, saad lõuga. Hästi lihtne, sest sa pead teadma, et sa ei lähe valesse taksusse. Saad aru, see võib ka tähendada, et suvaline vend tuleb autoga, okei, tule peale. Ja nii kui sa taha istud, siis tuleb mingi taksi, otanab sulle lõuga sellepärast, et sa istusid valesse autosse. Kurat, taksud on siin järjekorras, miks sa sinna läksid? Et seal on nagu selles mõttes nagu hästi lihtne, et seal on see kollektiivne kokkuhoid, et klient peab teadma, mida tal vaja on. Kui ta tab taksot, siis ta sõidab taksoga, mitte ei võta mingit suvalist venda. Ja see on täiesti loogiline. Et lihtsalt nii on. Sageli elame siin elu, et nagu kiirrongi peal paneme kõikidest peatustest läbi ja ei näegi elu, eks. Et mind on see hästi kuidagi tõmbab kohale selline küsimus ise endale. Ma arvan, iga üks ka saate kuulaja, kes siin täna on, küsi enda käest sellise küsimuse. Mul on jäänud elada 3 kuud. Mis on need 3 asja, mida ma tahan siin elusel ära teha? Ja kui ma enda käest küsin, siis esimene asi tuli selline, midagi sellist, et tähistada oma kõige lähedastama inimestega. Noh, kõik, kes meil siin oleme. Päriselt silma vaadata pidu panna. Vaata nagu Aafrikas matused on, et pannakse pidu, eks? Mitte see, et ma olen kurbusesse. Ja vaadata silma ja tänada selle elu eest tähistada. Teine asi oli see, et kindlasti minna top kohta veel reisima, sest minu soov siin elus on vähemalt 30 top kohta maailmas läbi käia. Ja ma nägin seda kohta, et see reis on koos sinuga ja Aafrikas, sest viimane kord, kui sa rääkisid, kuidas sa nagu oleks seda Aafrika reisi nagu planeerid, nagu, siis ma olin suga täiega kaasas. Kõik need see Aafrika ilu ja need õhupallid ja need väiksed linnakesed. See kõlas nagu, noh, see tuli nagu nii südamesse. Et ma näen, et me lähme sinna üks päev. Võib-olla tuleb keegi ole kaasa, vahet ei ole, me lähme sinna. Et seda Aafrika ilu vaadata. Ja kui kolmas asi ma enda käest küsisin, siis kolmas asi, mida ma küsisin, siis oli see, et jätta endast midagi nagu maha oma järgmistele põlvkondade, midagi sellist, mis neid nagu toetab. Et minu mõelest on nii hea küsida enda käest mõnikord kohal olusse tulles, et 3 kuud on jäänud elada. Me ei tea kunagi kaua, eks? Aga 3 kuud on jäänud, mis on need 3 asja? Mis on sinu jaoks need 3 asja? Mida tahaks enne seda eksistentsi ja enne järgmise kallal asumist nagu teha või? Tead, ma olen mõelnud selliselt, et inimesega see ei pruugi nii olla. See võib olla üks võimalikest variantidest. Mulle see variant endale väga meeldib. Ma ütleks nii, et kui siia ilma sünnib üks inimene, siis ta sünnib siia ilma niimoodi, et ta on saanud oma eluteele kaasa kõik selle, mida ta oma eelmises elus on õppinud. Ja nüüd sõltub sellest, kui palju häid, halbu või meisterlikkust või mida iganes suudab ta selles uuesti alanud elus nii-öelda nagu meelde tuletada. Ehk see tähendab suures piiris seda, et kui mul peaks olema jäänud mingisugune teatud aeg, siis ma arvan, et ma väga tõsiselt valmistuksin selleks, et kui ma tulen järgmisele ringile, et siis ma tean, et ma tahaksin teha seda või seda või seda. Ma arvan, et üks on kindlasti see, et ma isegi ei annaks endale mingit armu, nii nagu ma nüüd näiteks käisin laste muusikakoolis Rakverest tatikana, mis arvad, et ma harjutasin pilli või? Polda aega harjutada. Aga ma arvan, et ma ilmselt võtaksin kätte ja ma arvan, et mingisugune tund päevas, miinimum, teeksin ma kindlasti tõsiselt tööd,
et ma harjutaksin pilli, klaverit, gitarr, mida iganes. Õpiksin muusikat, õpiksin nooti tundma. Sest ma ei tea, no võibolla ma unistan saada väga heaks dirigendiks. Et võibolla kuskil järgmises elus me kohtume mingisuguses Viini sümfoonikutes või Detroiti sümfooniaorkestri kontserdil. Ja sina istud saalis ja sa ei teagi, et me oleme siin juba täna siin selles Farmi kamines juba juttu rääkinud, eks ju. Et see on nagu äge tunne. Et ma arvan, et muusika ja selline see siuke, noh, natukene selles on seda, mida ma sain oma väga kallilt sõbralt Tarmo Leinadammelt. Et ma olen temaga nii palju koos laval olnud ja lava kõrvalt vaadanud, kuidas dirigent töötab. Minu jaoks on selles midagi nii erilist, midagi nii ilusat, midagi nii pühendunud, midagi sellist, kuidas ma ütlen, mulle meeldib, kui täiskasvanud inimene on õppimisvõimeline ja väga tähelepanelik. Ja kui ma näen lava akside vahelt sümfooniorkestri kontsert ja ma näen dirigenti ja ma näen seda, kuidas kogu orkester pühendunult, et mitte olla see üks, kes keerab seal midagi tuksi, kuidas iga üks annab endast parima selleks, et see vend saaks oma tööd teha, see on nii äge. Ja ma kujutan ette, et kui võiks olla üks mingi ideaalne riik, võt siis president või peaminister või valitsus, võiks suhtuda oma töösse ja oma tegemistesse umbes nii nagu dirigent. Et sa võid aru saama seda, et sa nõuad oma orkestrilt absoluutset pühendumist, absoluutset pingutust. Aga arvesta sellega, et kui sa teed siin vale noodi ja timpan paneb taga mingisuguse tong täiesti vales kohas, siis sina enam orkestri ette ei tule. Timpanimees, noh, võibolla ta ei mängi enam seda teost, aga timpanimees jääb teatris alles. Aga dirigent enam seda orkestrit ei juhata. Ja see võiks olla nagu selline, noh, kuidas ma ütlen, niisugune, noh, selline väljakutse neile, kes arvavad, et nad peaksid seisma inimeste ees ja mängima, ma ei tea, riigimehi või midagi seesugust, et olema poliitikud ja aitama seal kuidagi mingisugustel asjadel toimida. Et see on see üks asi. Siis ma kindlasti arvan seda, et ma tahaksin järgmisesse ellu seda, et ma oleksin suuteline unustama igasuguse pasa. Mis tähendab seda, et ma imetlen ja usun veel sellesse, et kusagil vihmametsades, kusagil kõrbes või kusagil mägedes, mingites koobastus ja kuskil, elavad mingid tüübid, kes istuvad ja elavad oma elu. Ja sinna võib tulla nende juurde mingisuguse mägimatkal mingisugune antropoloogia professor. Noh, mingisugune tõsine siuke puustprillidega vend, kõik need riided, seljas kottid ja kõik, noh, kogu see teadustööks. Siis ta satub sinna, need kaks mees saavad kokku. Üks, kes pole isegi kirjutama ja lugema õppinud ja teine, kes õpetab teisi kirjutama ja lugema. Mis sa arvad, kellel on huvitavam? Kas sellel mehel, kes näeb meest, kes pole mitte midagi kuulnud ja näinud ja küsib ta, kes kuule räägi, mida sa üldse nagu, mis elu sa üldse elad? Või siis see kutt, kes istub seal kuskil džunglis, küsib professorilt, kuule sa oled professor, aga mis sa siis tegid, et sa professor, mis te seal ülikoolis siis teete? No kurat, me teeme seal igasugused asju. Et ma arvan, et kui ma oleksin see vihmametsa mees, et siis ma ilmselt kuseksin igavusest püksi, kui ma peaksin mingi professori iba kuulama päriselt. Et ma arvan, et see on üks niisugustest unistustest, et mulle väga meeldiks, kui ma saaksin ühe korra elus katsetada seda tunnet, et ma elan niimoodi, et ma ei tea, mis jama siin ümberringi toimub. Et mul on papa, kui ei tee päält, kui ma pean hakkama kohvi keetma, ja kui meri hakkab niimoodi kohisema, siis ma tean, et ma pean mingid nöörid kõvemini kinnitama, muidu mu telk lendab ära või midagi sellist. Et ma tean, mida ma tegema pean. Et mul ei ole seda, et ma pean minema lastajast ära tooma või ma pean vaatama, kas mis keel see saade hakkas. Et ärge sõike mulle sisse, las ma elan lihtsalt rahulikult oma elu. Ma tahan võtta seda naudingut, seda täieliku vabadust. Ja no loomulikult siis võiks seal olla mingi siuke tohutult ilusa püstiga, niisugune tagumiku niiustega, niisugune tõmmu reede, kes näiteks marsib läbi metsa, ütleb, et hae. Ja ma arvan, et me leiame temaga ühise keel olenemata sellest, et me pole kumbki ülikoolis filoloogiat omandanud, eks? Et sellist, ma usun, et see naturaalne päris elu on meil olemas. Ja selles naturaalses elus on nagu naturaalsed ilu nagu nii palju. Et need meie mingisugused lõhnad ja need mingisugused puudutused ja kõik need asjad. Ega meile ilma asjata ei ole antud mingisuguseid sõrmeotsi või huuli või kõike seda.
kasutage neid, tundke, puudutage. Et see touch on äge, mitte see, et issand, kui hea sidruni touch. Sa oled viimased aastat hästi palju maalima hakanud. Mina näen, no, mina tegelikult ju näen, et sinu tegelik olemus on looja. Sa oled elukunstnik tegelikult. Kui sa kujustad ette nüüd, et sa oled Molbert ja sul on puhas valge, täiesti puutumatu leht on ees. Mis on see esimene värv, mis sa sinna kannaksid peale? Kui teadas, et sa ise lood seda kõike. Mis on see, mida sa tegelikult, mis oleks esimene asi, esimene värv, mida sa tahaksid sinna esimesena sinna peale tuua? Tead, vaata, kui sa oled kunstiga kuidagi nii seotud nagu mina praegu, sest et hetkel, kui Kordelia ütles, et ta on lapseootel ja me saame varsti omale väikese tibupoja, siis ma sellest hetkest otsustasin, et ma hakkan sellele Vincentile joonistama ja maalima ja kirjutama niisugust Eesti lugu või seda siis minu lugu. Isalt pojale. Isalt pojale. Ehk et ma teen talle nagu pilte ja ma kirjutan mingisuguseid lugusid, millest pooled on tõsised, enamik, suurem osa on neist täielik väljamõeldis. Aga selles on mingisugune sellise loomingulis, sest noh, elu ongi väljamõeldis tegelikult, nägemus, mingisugune kujutluspildid. Et ma hakkasin sellel hetkel, kui ma sain teada, et ma saan isaks, siis enne sünnitust juba aasta või 9 kuud hakkasin ma maalima, joonistama ja kirjutama asju, lugusid. Ja ma võin sulle öelda, et ma arvan, et ma olen teinud rohkem maale kui Mark-Kalev Kostabi või Eval Tokas või mõned teised Eesti väga lugupeetud ja nimekad ja väga head kunstnikud. Et ma ei liialda, ma arvan, et ma olen selle 4 aasta jooksul olles iga päev, praktiliselt iga päev maalinud. Siis ma arvan, et mul on umbes 2500 maali. Ja mulle meeldib üks niisugune väga armas episood, mis oli minu jaoks väga liigutav. See puudutab Vincent van Goghi, ühte erakordselt erilise looga kunstniku. Kui Vincent van Gogh suri, siis tema vend, kes seda matust korraldas, tegi nii, et ta ütles, lihtsalt pani nendesse kunstnikute kooskäimise kohtadesse mingid kuulutused ülesse, ja ütles, et sellel päeval on Vincentiga hüvasti jätmine. Ja kõik, kes vaevusid tulema, võisid sellest ruumist, kus oli puusärk, võtta kaasa ühe pildi. Ehk et seal ei olnud pärgasid, seal ei olnud lilli, seal ei olnud küünled, seal olid Vincenti maalid, olid ümber selle tema puusärgi. Mis tähendab seda, et need tänaseks päevaks hindamatud, miljonites ulatavate hindadega Vincent van Goghi maalid, mis täna käivad ühest galeriist ja ühe miljonari, kes teise kätte, mida räägitakse, wow, Vincent van Goghi, võt see või see maal müüdi sellise raha eest, siis mõelge selle algusele tagasi. See, kuidas üks tühistatud, mõnitatud, alandatud, raipeks kuulutatud, mida iganes kõike selle Vincentiga eluajal tehti, siis ta matusel ei olnud isegi lilli, isegi pärgi. Oli tema enda pildid, tema enda puusärgi ümber. Ja need, kes vaevusid tulema talle ei täh ütlema selle eest, mis ta teinud oli. Need on täna need, kes on pannud käima selle tohutu kunstiäri nimega galeriid, kunstibisnes ja Vincent van Gogh, mida müüakse miljarditeseks. Et see on üks oluline asi. Ja ma arvan, et see 2000, liigi 2000 maali elab oma elu ja ma olen ääretult tänulik. Ma võin öelda, et ma olen müünud oma pilte, sest et see on ainukene, millest ma täna üldse elan. Mul ei ole mitte ühtegi muud sissetulekud, sest et mingi 4 aastat või 5 aastat või rohkem 2017. aasta emadepäevast alates on minu ees kõik uksed kinni löödud ja ma olen selle üle teatud mõttes õnnelik, et ma ei pea enam mitte kellegi käest mitte midagi küsima, vaid ma teen täpselt seda, mida ma ise tahan. Ja see on see, et ma tõusen hommikul üles ja ma maalin ja ma teen ja toimetan ja see on minu jaoks tohutu nauding, see on see, et ma elan. Mina näen, et sa oledki uus Vincent van Gogh siin maailmas.
Ma pigem küsin, et kus need 2000 maali on ja miks, kus saab nendega tutuda, sest ega mina olen need näinud, on ju imeline kunst. Et kus on, et kus sa saaksid need näidata või kus sa saaksid veel rohkem? Ma isegi vahepeal tegin sulle sellise ettepaneku, et noh, tee mingisugused kas või õhtud ja räägi oma lugusid kas või Aafrikast. Siis nad on nii huvitavad, noh, et kui sa nagu rääkima hakkad sellest, siis sa nagu lähed täiega sinna sisse ja sa lihtsalt kujustad seda ette. See on rännak nagu kohale minemata isegi võib-olla. Et äkki see on see koht ka täna võib-olla välja öelda enda jaoks, nagu mina ütlesin sulle välja, et ma tahaks Afrikasse minna. Mm. Et mis siis, kui need 2000 maali kuskil niimoodi nähtavaks tuua, et näidata, et ja võib-olla nad tahavadki liikuda järgmise kohta, järgmise koju ja nagu me rääkisime, et see sinu pilt seina peale, see võib-olla loob ja tervendab seda koduse hetki juba. Ja ta tahab nagu leida seda kohta. Ja sest ma olen teinud küll nii, et natukene võib see tunduda, kui sa nii räägid praegu, see on väga, väga hästi andsid mulle sellise hea nagu süütenööri praegu. Et see tõepoolest nii on, sest et ma saan öelda, et ma olen jõudnud täna oma kunsti loomingut tehes sellesse faasi, kus ma iga kord, kui ma saan midagi valmis, pagan lõtaks, see sai päris hea. See sai päris hea. Siia ma panen oma nime alla. Ja siis ma järgmisel päeval või järgmisel korral, kui ma saan mingisuguse järgmise asja valmis, mul on mitu asja korraga töös, et ma kogu aeg sõidan nende asjade vahel. Siis kui ma saan mingisuguse järgmise asja valmis, siis ma mõtlen igakord, ai, see sai parem kui see eelmine. Ehk et igakord oma nime millelegi alla kirjutades tahan ma tunda seda tunnet, et ma kirjutan alla millelegi, mis on parem kui see eelmine, millele ma alla kirjutasin. Ja see on see, mis teeb minu jaoks kunsti loomise nagu kõige ägedamaks. Et ma arvan, et see teeb võib-olla neile inimestele, kes nagu tõsiselt kunstist aru saavad, kes ei ütle maali ees seistes, et oi kui ilus joonistus või midagi seesugust. Et need, kes nagu saavad nagu midagigi aru ja kes oskavad vaadata, et assa poiss, et siin on nagu, et vaata, kuidas see pintsel on siit läinud ja kuidas see ikka nii saab olla. Ja sa lähedki, mina käin selles muuses nagu Kumus, mis on üks mu lemmik kohti. Me oleme koos käinud. Ja ma käin vaatan võt nii kaugelt neid piltest, ma tahan näha, kuidas see võib, kuidas sa saad nii teha. Ja siis ma näen, et okei, et see on võetud üks täpikene mingit orantsi värvi ja pandud kuhugi plaks ja see lööb selle pildi niimoodi käima. Eks? Et ma käin maale lähedalt vaatamas, ma tahan näha mitte seda, et oh, issand, kui äge nii võimas, nii naturaalne, nii loomudru. Ei. Ma tahan näha seda kohta, et kui see ventigi selle vaskannu, ma tahan vaadata väga lähedalt seda kohta, kus kohas on selle vaskannu peal see valguse ja varju murdumise koht. See jube peen kunst. See on jube peen asi segada tuubist pigistatud asjadest kokku mingi toon, mis selle teise tooni kõrval tekitab võt selle tunde, et see on ümar. Ja siis tuleb kuskilt veel valgus ja siis sa leiad selle pintsli, millega sa teed sinna selle väikse laigu, mis on see valgus. Ja sa ei tee seda nagu diletant, et noh, et klaasil käib valge täpp, et siis on nagu klaas. Võid sa tajad, et see valge täpp ei saa seal olla, see peab olema päriselt. Ja see on tohutult mõnus, see on mõtlemise töö. See on tegelikult nagu matemaatika, see on nagu keemia, see on nagu füüsika. Sa pead valemeid teadma. Kui sa valemit ei tunne, tuleb sul niisugune mingi käkerdis ja ma olen neid tagumikuga lõuendi peale laiali nühitud akrüüle näinud küll ja küll. Et see on nagu see asi, mis välja tuleb. Aga minu jaoks on kunstis oluline see, et ma teen seda, mida ma tahan teha. Mitte seda, mis välja tuleb kuidagi. Et kui ma ei saavuta maksimaalselt, millele ma julgen või tahan oma nime alla kirjutada, siis ma ei tee seda. Sellel päeval, kui mul ei ole õiget fiilingut, siis ma lihtsalt ei maali, ongi kõik. Aga sa küsisid, et kus neid näha saab... Jaa, kus see, võib-olla sa ütled selle välja, sa lood ka seda. Et mis võiks siis järgmine samm olla? Sa oled piisavalt, ma tean, selle aja jooksul piisavalt keskendunud, et seda loomingut nagu luua. Aga sa ei pea seda ju peitma. Ma tahan näha seda. Kus ma saan praegu, seda näha? Praegu Saaremaal, Kuressaare kuursaal, ma ei tea, kas te veel praegu üldse lahti on, aga kui keegi kui tuleb mingisugune hulk inimesi, siis ma arvan, et see oli küsimus. Saarlased on väga armsad inimesed. Sõber Toomas Leis, kes on mul väga-väga hea sõber, kes on selle kuursaalis inimeste eest hoolitsemise võtnud oma südamasjaks ja nad teevad seda kogu selle meeskonnaga ime hästi. Toomas Leedu, kes seal teeb suurepärast süüa ja kogu see tiim, kes seal toimetab, eks ju. Et mul on hea meel, et ma olen saanud nagu teist aastat suviti teha selles Kuressaare kuursaalis oma näitust.
et kui seda saadet praegust podcasti keegi näeb, kes ütleb, okei, ma olen nõus võtma enda kanda mingisugused need või need vajalikud sammud, et korraldada seal Kuressaare kuursaalis mõnel sügisõhtul. Selline kord, et me üheks korraks pimedal novembrikuu õhtul, millal iganes, paneme selles majas tuled põlema. Me kuulame seal lugusid Aafrikast või Afganistanist, kust mul on väga palju pilte väljas või mitmeid pilte. Et siis me teeme seal ühe sellise õhtu ja iga üks, kes sinna tuleb, panustab midagi ja need maalid saavad endale uued omanikud, uued kodud ja see on klaar. Et selles mõttes, et küsimus ei ole selles, et ma pean nende piltidest saama raha. Küsimus on see, et nad on minu jaoks nagu lapsed. Ma tahan, et nad saaksid hea kooli ja... Hea kodu. Hea kodu ja et neil oleks tore. Et see on minu jaoks oluline. Et asi ei ole raha teenimises. Mina soovin, et raha teeniks mind. Just. Kui kõik on nagu võimalik, ja siis ei lootsada, eks? Ei ole ju. On. Okei. Sa tead, et on. Ja. Kus sa tahaksid üldse näha, et need maalid oleksid? Kõik on võimalik. Kas on mõni koht, mis on puudutanud, et siin nad võiksid olla? See võib-olla on üldse, ma ei tea, võib-olla, ma ei tea, Pariisis või ma ei tea, kus kohas. Aga kus? Siis sa ei ju lood seda praegult. Ma arvan, et ma ei ole ülearu upsakas, aga ma tõenäoliselt oleksin väga-väga rõõmus, kui mul oleks võimalus riputada üks piltidest Rakveres oma kooli, kus ma läksin esimesse klassi. Ma tean seda klassiruumi ja mäletan, et kui mina läksin esimesse klassi, siis selles klassiruumis selja taga, nii-öelda siis pinkide tagumises otsas, seal klassi taga otsas, oli seina peal suur maal. Seal oli maalinud minu kunstiõpetaja, minu esimene kunstiõpetaja. Seal oli üldse kui poisse tüdruk kahekesi seisid nagu koolilapsed. Et võib-olla sinna klassi, selle pildi kõrvale või võt sinna kohta, mul oleks, see oleks nagu tänu kummardus minu koolile, kuhu ma astusin esimesse klassi 1976. aasta 1. septembril. Et see on küll see, mida ma tunneksin, et see on selline päris. Ma ei taha mõelda mingitest luuvrist ega Abu Dhabi nendest luuvritest ega Pariisi luuvritest. Kui keegi sellepärast hakkab maalima, et saaks pildi luuvris okutada, siis see maali tule välja. Aga alustage sealt või alustaksin sealt, mis on nagu südames. Ja ma arvan, et see minu esimese klassi, esimese koolipingi kõrval selles klassis, et sinna sellesse Rakvere reaalkooli ma hea meelega paneksin ühe oma pildi seina peal. Ma oleks sellele ise väga uhke. Sinu sellise jõulise, isegi nagu sõdalase kesta all on tegelikult peidus hästi ilus süda. Sa oled üks südamelikumaid mehi, keda ma tean. Ja samas sa võid jätta ka mulje, et sa oled väga selline okkaline. Kus sa nagu päriselt oma südamega nagu ühenduses oled, see sama nagu näide, et kuhu sa tegelikult tahaksid oma pilli panna, see näitab tegelikult sinu tegelikult olemust. Et sa ei oota seda, mida sa elus võib-olla ka kogesid, ütleme läbi saatejuhtide maailma kogu selle blink-blangi, et sa täna jõudnud siia, kus sa praegult nagu oled. Ma ütlen, ega see Louvre ei ole mulle ju midagi andnud, aga see Rakvere kolmanda keskkooli, see klass, kus ma alustasin, see oli kunstiklass. 76. aastal avati seal kunstiklass. Ursula Vaimets, minu esimene kunstiõpetaja. Aitäh talle selle raketimootori käivitamise eest. Et see on minu jaoks olnud väga võimas teekond, mille ma sellel hetkel selles ruumis nagu enda jaoks sain. Et see ma tegin sel, ma, et kui ma kunstnik olen, siis ma sain alguse sealt, mitte Louvrist. Et see küsimuse võib-olla see lõpp oleski see, et kas sa näed ka, millised on sinu elu kõige suuremad õnnestumised? Mis on see, mis kui sa siit samast eksiti teeme siit sellest, kurrat need asjad olid väga hästi tulid või need olid need punktid, mille pärast tasus elada?
Jube hea küsimus. Ma arvan, et mul on sama hea vastus ka. Sul alati hea vastus. See oli see, et kui me Kordeeliaga otsustasime abielluda, oma suhte teha seaduslikuks abieluks, siis ma läksin oma väga hea sõbra Guido juurde, kes on Eesti üks vinkemaid kullasseppasid. Guido elab ju Saaremaal. Saaremaal, jah. Ma tean Guido. Just. Et ma läksin Guido juurde, et tellida Guidolt sõrmused. Ja tellisin Guidolt sõrmused ära, ta võttis need proovid, noh, kõik, mis ikka tehakse, eks. Ja siis Guidoga sai see sõrmuste tellimus ära tehtud ja mingisugusel väga veidral moel juhtus selline asi, et kui ma sealt Guido juures sealt sõrmuste või sealt tema juveliiriateli eest ära tulin, siis mul järsku tuli selline nägemus, et ideaalne abielu saab olla nende inimeste vahel, kelle sõrmused mahuvad üksteise sisse. Hmm. Täpselt identselt. Ehk et kui mehel on sõrmus ja naine paneb oma sõrmuse mehe sõrmuse sisse, kui see ei loksu või noh, ühesõnaga, et kui see on paigas, siis järelikult need kaks inimest on oma vahel kuidagi nagu kokku loodud või midagi seesugust. Ja ma läksin oma elu kõige suurema südame värinaga esimesse proovi vaatama, et mille, noh, videotis tule korra vaatama, et noh, et kuidas on, et kas nii on okei ja nii edasi. Siis mõtlesin huvitav, kas ma julgen seda üldse Kordeeliale ja Guidole, kas ma julgen seda üldse välja käia. Ja siis mõtlesin, et aga see ongi see sama koht, kas ma julgen või ei julge. Saad sa aru? Ja sellel hetkel mõtlesin Kullasseppa ja oma tulevase naise kuuldes, et ma tahan näha, kas see asi toimib või ei toimi, et kas see sõrmus on teise sees okei või ei ole. Ja see oli täpselt sobid. Äge. Aga jah, me hakkame seda saadet vaikselt kokku võtma. Me saate lõpus tavaliselt on selline küsimus, et kui see on nagu ikkagi meestele mõeldud saade, kus suurem osa vaatab naisi, et meistele siis edasi anda. See on nagu see, sorry, ma segan vahele saatejuhile, aga see on umbes nagu see Top Gear, vaata, see on ju naiste lemmik saade. See on sellepärast üks kihtimaid telesaateid üldse, mida ma tean, täitsa siiralt muide, et see on 3 macho siga, noh, nii-öelda toksilist isast, teevad saadet autodest ja ometigi vaatavad seda naised väga suure huviga. See näitab nagu taset, et kuidas tehakse televisiooni. See on nagu kõva sõna mu meelest. Sorry, ma segasin. Ja et see küsimus on nagu see alati kõikide meile saate külalistele, et kui rääkida meestest üldse, et kes on sinu jaoks üldse kindel mees? Mis sul sellega nagu avaneb? Keda sa pead üldse kindlaks meheks? Ma arvan, et see on seotud südamega. Ma arvan, et see on seotud südamega. Et ma arvan, kindel mees on see mees, kelle süda ei ole see füüsiline lihas moodustis, mis pumpab verd. Vaid see on tema sisemine teadmine inimeseks olemisest. Et kui sa seda lihast pead oma südameks ja noh, ma ei tea, jätad suitsetamise maha ja teed trenni ja ühesõnaga, noh, sa tegeled lihastega. Nii nagu meie inimestele öeldakse, et ehk trennist olete terved. Aga see tähendab seda, et kõigil on nagu väga treenitud persed, aga ajud on sellised suhteliselt siledad, sest nad ei viitsi mõelda. Vaata, kogu info tuleb sellest sinisest altarist või kaabitakse selle mingi lauluraamutu vahelt. Et see tähendab suures piiris nagu seda, et ära suhtu oma südamesse nagu ühte mingisugusesse lihasesse, mis pumpab verd ringi, vaid suhtu sellesse südamesse, et see on sinu sisemine mees, see on sinu sisemine kindlus. Sest kui see lihas lõpetab tegevuse ära ja sinu nime ei unustata, elad sa nagu nii edasi. Väga hea vastus. Mul on ikkagi üks küsimus, mida ma lihtsalt tahan sinu käest küsida. No, sul on väga tajutavad, tuntavad elus põhimõtted, eks?
ja meie elu nagu koosneb sellest, et millised on meie väärtused. Kui meil väärtused ei ole elus, siis ei ole ka ju... No, sama asi, me ei tea meestele, kuhu me liigume siis. Kui sa ei tea, millised su väärtused on. Millised on sinu nagu põhiväärtused siin elus üldse? Mille pärast sa elad? Mis on see, mille pärast sa tegelikult üldse nagu elad ja väärtusest saavad meie elu kvaliteet tegelikult? Üks? Meie elu norm. Millised on sinu väärtused, mille järgi sa üldse elad elus? Ma ütleksin, et minu jaoks on üks suurimaid väärtusi see, kui ma siin elus kohtan inimesi, keda ma näen võib-olla ainult üks kord elus. Või näen neid iga nädal korra või mingisuguse aja tagant või et ma elan samas külas ja ma käin samas poes või mida iganes. Minu jaoks on elu väärtus see, kui me inimestega üksteisele silma vaatame. Et kui keegi tuleb oma kottidega poest, siis ma ei trügi temast mööda, vaid ma astun kõrvale, ma lasen temal ennem välja tulla, sest see kaubamaja on küll suur, aga ta ei ole kummist. Et las mõned tulevad ennem välja, siis me saame sinna sisse minna. Ja kui ma tal neest ära lähen, teen talle ruumi, et ta saaks oma kottidega minna, kui ta lihtsalt vaatab mulle silma. See on jube väärtus. Et see on nii mõnus väärtus, et mina tean, mida sul praegu vaja oli. Ja sina tead, mida mul praegu vaja on. Seda lihtsalt, aitäh vana, et sa eest ära astusid. Vaat seda vaata silma. Lihtsalt vaata silma. Sa ei pea kuidagi midagi rohkemat tegema. Kui sa lähed üle tänava, ükskõik, kas sa oled autoroolis või sa ületad tänavat, siis ära vaata, et mingi raudkast tuleb, rõsta peab seisma, jõema. Okei, nüüd ma lähen. Ja siis ma hakkan vaikselt tuijama. Kaabin oma telefoni ja elan. Aga vaata läbi selle esiakna, kes seal autos istub. Vaata talle lihtsalt silma. Tee nii. Ja ta ei mõtle sust, et mida sa loivad siin tee peal või midagi seesugust. Äkki sul on mingid omad mõtted, aga sa saad aru, et see venteb sinu jaoks midagi head. Teed alla ka. Aitäh, väga loob. Mul on praegu, tead, ma olen praegu nii teises maailmas, ma sellest lähen hästi aeglaselt, et mitte rütmis asja lasta. Ja autojuhi ja jalakeja vahel tekib hea tunne. Kontakt, vaata silma. Ja seepärast mul on natuke kurb ja kahju, et see mingisugune lodevate piiridega ja sellise kontrollimatu immigratsiooniga on selle Eesti elanike arv kasvanud mingisuguse peaaegu 150 või 180 tuhande minu jaoks ebaviisaka ja teissugusest kultuurist tulnud inimeste võrra. Et ma näen neid slaavi lõustu, vabandust, mul ei ole midagi slaavi rahvaste vastu, aga ma näen neid sellised soviette, neid sellised sisse rändajaid. Ja ma ei mõtle praegu Ukraina sõjapõgenike, vaid ma mõtlen neid, kes on hingeliselt sisse rändajad, kes tunnevad ennast ükskõik millises kohas alati nagu peremestena, aga tegelikult käituda ei oska. Et ma näen neid inimesi kogu maailmas. Ja võt see on nagu selline, mis on nagu mage. Et mulle meeldib, kui on see kontakt. See teeb mõlemele rõõmu lihtsalt sellepärast. Ja selles ei ole midagi sellist, et ma vaatan ainult iluseid naisi või ma vaatan ainult väikseid lapsi või ma vaatan ainult kuredi teatud sorti neid. Ei, sa vaatad sellel inimesele silma, kellel on sul väga konkreetne kontakt ja saate kuskil kokku. See puudutab teid mõlemaid ja te lähete minema. See võib olla. Minu jaoks on väärtus see. Puude inimeste vahel. Ilma ühtegi asja ütlemata või ma ei tea, kättpidi tänamata või hulluks minemata. Lihtsalt vaata silma. Ma tean, et sa tead sama, mida minagi. Nii äge. Meil on väike saladus. See on kift. Äge. Suur tänu, et sa leidsid selle aja. Noh, see on nagu minut päevas, et elistad oma emale. Kui Ingevend elistab, ütleb, et teeme ühe saate, siis mul on selleks aega iga päev. Ja nii palju kui vaja. Aitäh kutsumast. Mul on südamest au. Läbi aegade parimat saatejuhti ise kutsuda saatesse. Et see on nagu ülim tänulikus. Ja... Oled sa, Raivo, muide mõelnud selle peale, et niisugune sõna nagu au eesti keeles, mida see tähendab? Au. Näki sa ütled. See on Mendelejevi tabelis kulla sümbol. Et kui keegi räägib aust, siis sellel on tegelikult kulla kaal. Ja mõtle, misugune rahvas me oleme. Meid on nagu vähe. Ja meil on niisugused tüübid, kes on välja mõelnud omale sellise linnukeele, et selle, mis on kõige olulisem ja kõige tähtsam ja väärtuslikum inimese hinge jaoks üldse, on meil tähistatud Mendelejevi tabeli kulla elementi tähisega au. Äge rahvas oleme. Ja nii väekas keel.
Ennju. Et isegi sellist sõna nagu vägi ei ole üheski teises keeles olemas. Jah. Aga suur tänu sulle, Ennju. Ja kõigile, kes seda saadet vaatasid, ma usun, et siit tuli väga-väga palju üliägedat võimsat infot ja juhatust, selget sisemisi, niisuguseid taipamisi. Et võta kas või üks asi siit kaasa, mida Hannes tegelikult täna jagas. Kas see sama asi? Järgmine kord, kui sa lähed poodi, siis vaata silma. Või lähed üle tee, vaata silma. Või lihtsalt ole põhjuseta hea tahtlik. Põhjuseta. Ole tunne, et sa teed midagi, mis teeb sulle au. Just. Annab sulle kulla. Aga tänud ja kohtume siis juba järgmises episoodis varsti. Tšau. Aitäh. Our hero, our hero claims a warrior's heart. I tell you, the dragonborn comes.